Mi siempre amable Jesús, continúa hablándome de su santísima voluntad. Hija mía, por cuantos actos completos de mi voluntad hace la criatura, tantas partes de mí toma en sí. Y por cuanto más toma de mi voluntad, tanta más luz adquiere. Y dentro de sí forma el sol. Y como este sol se ha formado de la luz que toma de mi voluntad, los rayos de este sol están concatenados con los rayos de mi sol divino. Así que uno se refleja en el otro. Uno saetea al otro y mutuamente se saetea. Y mientras esto hacen, el sol que mi voluntad ha formado en el alma se va engrandeciendo siempre más. Y yo, Jesús, siempre estamos aquí, en tu voluntad. Parece que no tienes otra cosa que decir. Y Jesús. Mi voluntad es el punto más alto que puede existir en el cielo y en la tierra. Y cuando el alma ha llegado a ella, ha sojuzgado todo y ha hecho todo. Y no le queda más que morar en lo alto de estas alturas, gozárselas y comprender siempre más esta mi voluntad, aún no bien comprendida ni en el cielo ni en la tierra. Se necesita tiempo para estarnos, porque poquísimo has comprendido y mucho te queda por comprender. Mi voluntad es tal que quien la hace puede decirse Dios de la tierra. Y como mi voluntad forma la beatitud del cielo, así estos dioses que hacen mi voluntad forman la beatitud de la tierra y de quienes les están junto. Y no hay bien que sobre la tierra exista que no se deba atribuir a estos dioses de mi voluntad, o como causa directa o indirecta. Pero todo a ellos se debe. Y así como en el cielo no hay felicidad que de mí no salga, así en la tierra no hay bien que exista que no venga de ellos.